Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir serta putra beliau, para asatidz, para guru-guru agama, para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bacaannya apa? Hah? At-Targhib fi ma yuqalu fi adbari sujud kah? Halaman 88. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumih. At-targhibu fi ma yuqalu fi adbaris sujud, ini menggemarkan tentang apa yang dikata fi adbaris sujud, sesudah selesai sembahyang. Jadi maksud sujud di sini sembahyang maksudnya. Imbah tuntung sembahyang apa bacaannya? Nah, imbah tuntung sembahyang, napa bacaannya? Jangan kada bawirid, jangan kada babacaan habis sembahyang nitu. Imbah salam badiri, imbah salam badiri. Dalam sebuah riwayat disebutkan iblis itu ada baisi anak angkat. Amun anak angkat Guru Sekumpul ja luar biasa. Anak angkat guru si anu ja luar biasa. Guru Sekumpul tu sidin banyak baisi anak angkat. Anak-anakku ja sidin. Abah ini, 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 abah bawasiat ini, ini. Amun dalilnya adakah baanak angkat nitu? Rasulullah baisi anak angkat ngarannya Zaid. Zaid bin Harithah. Nah, daripada begitu dekatnya lawan Nabi, sampai-sampai ada nang menggelari Zaid bin Muhammad. Lalu turun Al-Quran, "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum." Tidaklah Muhammad itu abah dari seseorang daripada laki-laki kalian. Nah, lalu dikembalikanlah Zaid bin Harithah. Yang jelas artinya perkara maangkat anak itu memang ada nasnya, ada dalilnya. Mati guru-guru banyak nang baisi anak angkat. Tapi kada sembarangan maangkat kuitan. Ada hak-hak nang mesti ditunaikan. Kaya apa saurang anak lawan kuitan. Mesti mangganang, manduaakan. Amun cagaran nang sambatannya wara, abah, abah, abah. Tapi kada baadab, kada mahormat, kada mangganang, kada manduaakan, kadada gunanya jua. Dan waktu kita mahadap arwah Abuya Fahmi Zamzam, jadi kita bapadah lawan sidin maangkat kuitan dunia dan akhirat. Alhamdulillah, sidin mahakuni. Jadi ada proses, manduaakan sidin. Jadi kena malam ini ada nah, sanad daripada Abuya Fahmi Zamzam, di mana beliau mengungkapkan, "Inni uhibbuk," isi aku cinta lawan ikam. Nah, ini ada sanadnya, enak malam ini. Ada ijazah dari sidin. Artinya, bila kita maanggap guru kita tu kuitan, kita masih mendoakan sidin, memuliakan sidin. Itu maksudnya tuh. Mangganang sidin dengan doa. At-targhib fima yuqalu fi adbaris sujud. Nah, jadi dalam riwayat itu syaitan tuh punya anak angkat. Yang pertama, imamun jair, pemimpin yang zalim. Pemimpin yang hanya memikirakan inya haja. Nang panting kelompoknya, golongannya senang, rakyat kaya apakah. Nah, itu anak angkat syaitan itu. Apalagi sampai nang membunuh orang. Nah, bah, itu anak angkat kesayangan iblis nitu. Kaya Israel tuh, bunuhi Palestina. Nang kedua, tajirun fajir, pedagang yang fasik. Pedagang yang fasik, anak angkat iblis jua nitu. Curang ketika manakar manimbang. Tajirun fasik, pedagang nang fasik. Kada hakun mamadahakan aib di barang nitu. Bajual gatah, ditambahi banyu sakira barat timbangan. Bajual kayu nang kada baiknya misalnya, tanpa diungkayakan ka urang, amun urangnya haja ridha haja, ada papa, innamal bai' an taradhin, hanya sanya jual beli itu daripada ridha, saling ridha. Mun urang misalnya maminta ini, misalnya maminta nang baik, kirim nang kada baik. Nah, itu tajirun fajir, pedagang nang fasik. Bedagang bangunan, urang minta apa, minta misalnya wasi nang 10 tup, kirim 10 bancir. Nah, ada nitu. Napa nitu? Fasik nitu. Katuju banar syaitan, urang-urang nang kaya itu tuh katuju banar kawan anak angkatnya napa? Anak angkatnya cagaran bakumpul inya kaina. Nang katiga, al-musalli alladzi lam yad'u wa lam yakun lahu wirdun ba'da shalah. Orang nang sembahyang, nang kada badoa dan kada bawirid sesudah sembahyang. Imbah basalam langsung badiri, langsung badiri. Paling tidak salah satu nang dua tu nah jangan kadada, bila kada bawirid badoa, badoa. Atau bawirid kada badoa, atau badoa kada bawirid, baik haja jua. Ini kaduduanya badoa kada, bawirid kada. Napa garang nitu? Disasah napa? Disasah napa nitu? Syaitan katuju banar urang-urang nang kaya itu tu. Nyata sudah sembahyangnya kada khusyuk nitu, ada nang dipikirakannya, ada nang dikapungnya. Artinya masuk anak angkat tu kecintaan syaitan, syaitan senang, syaitan katuju, syaitan cinta. قال ثوبان رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، adalah baginda Nabi, إذا انصرف من صلاته، apabila selesai daripada sembahyang, استغفر الله ثلاثا، meminta ampun Nabi akan Allah tiga kali. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Handak nang handap, astagfirullah, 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 ada haja sanad ijazahnya jua dari Nabi. Gunanya napa kita baistighfar tu? Kita meminta ampun atas kekurangan kita dalam sembahyang, kurang khusyuk, kurang adab, kurang hudur, kurang ingat lawan Tuhan. Nah, jadi kita menyadari hinanya diri kita karena kada beadab ketika menghadap Tuhan. Nah, Tuhan paling katuju bila hamba tu menyadari kahinaannya. Tuhan paling katuju bila seorang hamba itu menyadari kekurangannya. Jadi kada mau sombong, walaupun imbah baibadat, imbah sembahyang, imbah sembahyangnya baistighfar, nang dipikirakannya kakurangannya. kakurangan adabnya, kakurangan khusyuknya, kakurangan hudurnya, saraba kurang ai kita hamba nang ini. Han, padahal imbah sumbahyang tu, iya tu disuruh baistighfar. Sakira jauh daripada sumbung dengan ibadah nang sudah digawi nitu. Nabi malajari itu. Wa qala, dan berkata baginda Nabi, "Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dzal jalali wal ikram." Ya Allah, Engkaulah nang maha selamat dari segala aib, dari segala kekurangan. Kada kaya ulun pang hamba pian nang ini, nang saraba aib, saraba kurang, bahkan asal kajadian haja daripada nang kotor, daripada nang kada baik. Jadi wajar haja napa nang kita gawi ini kada baik. Tuhan katuju bila hamba nang kaya itu. Asal kajadian kita daripada air mani kalo tu nang kotor, nang kada baik tuh. Manyadari kita, kita nang ini nah kada baik, kita ni rigat, kita nang ini kada sempurna. Tuhan haja nang maha selamat dari segala aib, dari segala kekurangan. Tuhan haja nang maha sempurna. Bila nang kaya itu parasaan hamba, mana lagi ujubnya, mana lagi sombong. Kadada lagi, samuaan dikembaliakannya ka Tuhan. Wa minkas salam, dan dari Engkau kesejahteraan nang itu. Kalaupun sembahyang nang ulun gawi nang ini baik, dari pian Tuhan ai manolongi. Kalau ada nang baiknya dari ulun nih, dari pian. Wa minkas salam, dan dari Engkau kesejahteraan, keselamatan, kebaikan. Kalau ada nang baik dari hamba nih, dari Tuhan, bukan timbul dari diri saurang. Nah, sakira mahilangakan ujub, jangan sampai sumbung. Nya bila ujub, sumbung ha lalu tu kaina. Nya ujub dahulu. Ujub tu marasa aku. Ujub ni ta. Marasa aku. Aku nang baik, aku nang sembahyang nang ini, aku nang babacaan nang ini. Kada ingat, kada ingat dari Tuhan jua samuaan. Nah, akhirnya ujub. Dari saraba aku, aku, aku nini timbul kibir, sombong. Sombong tu dalam hati masih marasa harat pada urang, marasa hibat pada urang. Nah, bila sudah rasa kibir ini di hati ini didiamakan, kada dibuangi, kaina manimbul, lalu takabur tu manimbul sudah. Ada nang disumbungakan ka urang, harta kah, rupa kah, pengikut kah. Nah, lalu akhirnya pamandiran tinggi pada urang. Nah, seperti iblis tu. Iblis tu asal ujub dahulu, marasa baik pada Adam. Tu aku, rupanya asal ujub dahulu aku. Ana khairun minhu. Jadi aku dahulu. Karena iblis memang sebelum dicipta Adam, iblis itu sudah luar biasa. Malah jadi malaikat sekian ribu tahun, beribadah di langit sekian puluh ribu tahun. Sampai di langit nang itu kadada tempat sakilan pun, melainkan iblis pernah duduk, pernah sujud, beribadah lawan Tuhan. Jadi merasa sombong iblis. Lalu Tuhan menciptakan nang anum, nang lebih mulia, bahkan iblis disuruh sujud. Kada hakun, kibir. Kibir dahulunya merasa besar, merasa mulia daripada siapa, Adam nitu. Nah, lalu ketika disuruh Tuhan sujud, menghormati Adam, nah, menimbul tu iblis, menimbul sombong nang di hati tu, lalu jadi takabur, menghina kepada Adam, merendahkan lawan Adam. Nah, jadi beda kibir lawan takabur tu. Kalau kibir tu di hati, Masih. Nah, begitu mengaluar, menghina lawan urang, merendahkan urang, itu takabur. Artinya takabur ini ada nang disombongakan. Ini takabur. Seperti iblis kan, dia sombong lawan dirinya, dia bangga dengan ibadahnya, dan nang disombonginya siapa? Nabi Adam alaihissalam. Namun Nabi malajari, Nabi malajari bila habis sembahyang jangan kada dibaca nang ini, di muntung barang dahulu sambil diresapi, dihayati, nah hanyar marasa kaina. Kan sudah berapa kali rancak kita sambat, nya rasap dahulu, hanyar rasa. Rasap, hanyar rasa. Ya kalo? Nah, urang baulah napa kah? Baulah iwak wadi kah, iwak karing kah? Sekira rasa itu ada, dirasapakan bumbunya. Kada mau culup wara, langsung disanga, kada berasa. Dirasa, dilawasi, bila handak rasa tu lawasi. Jadi dirasapi, walaupun muntung dahulu kita, Allahumma antas salam wa minkas salam. Tapi kaina sudah tahu artinya, dirasapi, dirasapi. Kaina hanyar marasa, hanyar marasa. Ini membaca haja kulir. Membaca haja kulir, apalagi marasapi, apalagi marasaakan. Rugi kita. Kawan membaca, urang membaca seurang diam, nang bangat lagi begaya. Tabarakta, maha bertambah-tambah kemuliaan Engkau, ya Dzal Jalali wal Ikram, hai Tuhan nang maha kebesaran dan kemuliaan. Guru Sekumpul sidin mengatakan, urang nang maamalakan ya Dzal Jalali wal Ikram ini akan diberi Allah kemuliaan, kesugihan, dan kewibawaan. Kaya apa cara maamalakannya? Ya Dzal Jalali wal Ikram 100 kali saban hari. Ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Dzal Jalali wal Ikram 100 kali. Beri Tuhan kesugihan, kemuliaan, dan kewibawaan. Wibawa tu lain lawan takutan. Urang bisa lawan kita, di hadapan kita tunduk, diam. Tapi bila kita kadada, bisa dihulu-hulutnya kita. Itu ngarannya takutan aja lawan kita urang, kada menghormati kada nitu. Urang takutan karena kita panyarikan, karena kita panamparan. Tapi kalau urang berwibawa, di hadapan kita urang diam, hormat, tunduk. Bila kita kadada, menjaga nama kita, memuliakan kita, memuji kita. Ya Dzal Jalali wal Ikram. 100 kali sebenarnya. Guru Sekumpul beri itu mengijazahkan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, beliau bersabda, "Man sabbaha, man sabbahallaha," barang siapa bertasbih akan Allah, "fi duburi kulli salatin," pada setiap selesai sembahyang, "tsalatsan wa tsalasin," 33 kali. "Wa hamidallaha," memuji dia akan Allah, "tsalatsan wa tsalasin," 33 kali. "Wa kabbarallaha," bertakbir dia akan Allah, 33, 33 kali. Jadi bila sudah jumlah dari Nabi, jangan ditambahi, jangan dikurangi. Bila handak dapat fadilat, lain pahala. Kalau pahala tu dapat saja pahala zikir, pahala tasbih, pahala tahmid. Tapi bila handak dapat fadilatnya, sesuaiakan lawan ampun Nabi. Lah, sesuaiakan ampun Nabi. Karena bila labihan, ibarat kunci tuh. Ini kunci gudang, nah, bila handak maambil napa-napa ada dalam gudang, kuncinya harus sesuai gerindilnya lawan lawangnya nitu. Amun labihan, kada rasuk, kurang kada rasuk jua. Nih Nabi mengatakan, Nabi, nah, ini hadisnya sahih nih, riwayat Muslim. Ujar Nabi, siapa bertasbih subhanallah 33. Ini sudah 33, tasbih sudah 33. Nah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sudah 33. Hanyar ditambahi pulang. Subhanallah bihamdi, subhanallah, subhanallahil azim bihamdi, alhamdulillah. Ya. Nah, nambahi pulang jadi 34 ngarannya. Dangarakan guru pian di Gampa tu ada lah. Waktu sidin jadi imam saya tu ada, ada. Kami mulai pesantren kadada. Di Tarim Habib Umar kadada jua urang nang batatambah-tambah nitu. Ni kita mananambahi surang bila handak jua nang kaya itu. 32 haja mambaca nah. Dijaga 30 hanyar. Subhanallah, alhamdulillah haja pulang. Ingatakan nih, alhamdulillah sakali sudah pulang. Ini kada, alhamdulillah pertama kada dihitung. Alhamdulillah, alhamdulillah sudah. Alhamdulillah. Kaina sudah nang 33 pulang. Alhamdulillah, Allahu Akbar ujar. Nah, 34 pulang. Jadi gana pasakan beliau ujar Nabi 33, 33. Wa qala tamamal mi'ah, Nabi berkata, wa qala, dan mangata si urang tadi, tamamal mi'ati, mangganapi 100. Jadi nang gaganapan 100 nih kaya ini, ini hadisnya nih, ini dari Nabi nah. Napa? Ganapan 100-nya, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, jadi nah bacaannya nang dari Nabi bila nang sudah nang subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, nang gaganapannya 100, nang riwayat di sini nih. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kadada babuat yuhyi wa yumit. Kadada yuhyi wa yumitnya. Nah, itu hadisnya nah. Jadi siapa mangata subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, gaganapan 100, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, ini tah. Nah, siapa mangata sesuai lawan arahan Nabi, sesuai lawan petunjuk Nabi, napa fadilatnya? Lain pahalanya lain. Kalau pahalanya pahala zikir dapat saja. Kalau handak nang sesuai arahan Nabi, ini fadilatnya nah. Kalau sesuai arahan Nabi, petunjuk Nabi, ini fadilatnya. Ghufirat lahu khatayahu, diampuni bagi dia seluruh kesalahan-kesalahannya. Wa in kanat mithla zabadil bahri, sekalipun adalah kesalahan itu seumpama buih di lautan. Sekalipun dosanya nang kaya buih di lautan. Nah, tapi sesuai arahan Nabi. Nah, jadi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu banyak dalam zikir-zikir kita nih. Tapi sedikit beda. Kalau habis maghrib, habis subuh itu Nang 10 kali tuh. Itu bacaannya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, itu napa fadilatnya bila baca 10 kali nitu? Kutiba lahu asyru hasanat. Dicatat bagi dia 10 kebajikan. Wa muhiya anhu asyru sayyiat, dihapus daripadanya 10 kesalahan. Wa rufi'a lahu asyru darajat, diangkat baginya 10 derajat dalam surga. Wa kana yaumahu dzalik, adalah sepanjang hari dia itu fi hirzin min kulli makruh, pada pemeliharaan dari apa yang dibenci. Insya Allah dalam sepanjang hari itu kada akan ada menimpa lawan inya napa-napa nang kada disenangi oleh nafsunya. Jadi bila habis subuh membaca 10 kali nitu, tapi syaratnya membaca nitu jar Nabi, wa huwa tsanin rijlaih qabla ayyatakallam. Syaratnya napa? Dia melipat batis dalam posisi tasyahud akhir itu. Kan kaya kita sarajin jua ai, batis tu masih belipat dalam posisi tasyahud. Jadi kan ada syaratnya. Jadi siapa membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir, batis masih belipat, kada besila toh. Nah, itu dapat 10 pahala, dapat 10 dosa dihapus, dan dapat napa? 10 derajat ditinggikan dalam surga. Dan sepanjang hari dia akan dapat pemeliharaan dari nang kada disenanginya. Dijaga Tuhan. Wa hurisa minasyaitan, dan dia dipelihara daripada godaan syaitan. Dipelihara. Kalaupun inya manggawi maksiat, itu dari nafsunya, dari nafsunya. Dari syaitan kadada sepanjang hari ini tuh. Jadi maksiat-maksiat nang timbul tu daripada nafsu, hawa nafsu. Nan malaran dahulu takurang mas, coba aja pian habis sembahyang subuh bacaan itu bujur-bujur membacanya sesuai arahan Nabi tadi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kan? 10 kali batis belipat masih. Nah, itu habis nang magrib, subuh, kaya itu kalo batis belipat, bacaan itu 10 kali. Itu babuat yuhyi wa yumit, babuat yuhyi wa yumit. Nah, kemudian ketika kita masuk pasar, bacaannya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah jua, tapi bertambah sedikit. Nah, dan ini bacaan ketika masuk pasar atau masuk kuburan. Siapa membaca zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit. Tambahi, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ketika masuk pasar atau masuk kuburan, bacaan itu zikir sakali, dapat 1 juta kebajikan. Dapat 1 juta kebajikan. Napa gerang? Itu kan ada yuhyi wa yumit. Wa huwa hayyun, Allah maha hidup. Bila masuk pasar tu nampak Tuhan nang maha hidup. Mulai itu aktivitas di pasar tu. Nang dilihati urang napa? Tuhan nang maha hidup. Tuhan nang maha menghidupkan. Nah, di pasar tu rami di pasar, kada baampihan manusia, kada bapagatan manusia. Bayangkan urang di pasar tu bajual baju, bajual sepeda motor, bajual nang apa, hidup haja urang. Padahal urang sepeda motor ada seumur hidup kada nukar lagi sepeda motor. Hidup ha, ai Allah nang mahidupakan. Ada urang bajual rinjing, bajual panci, bajual nang apa, urang seumur hidup kada nukar panci lagi, tapi hari-hari ada haja rezekinya. Ai nang ngaran Tuhan maha hidup, sidin nang mahidupakan, ada haja jalan penghidupan itu. Kaya orang bejual sepeda motor tuh, bejual motor hidup hala. Hari-hari lah orang nukar motor, hari-hari kah orang nukar sepeda motor, kada. Entah di mana kada tahu orang nukar sepeda motor, motor hari-hari ada aja. Han, kada nampak lah Tuhan Maha Hidup. Han, intinya kita mangganang nitu. Masuk kuburan, nampak Tuhan nang wa yumit, nang mematiakan. Jadi bila ke kuburan ingat Tuhan aja nang hidup, nang lain mati jua. Jadi dapat sejuta kebajikan itu. Itu nang baca wara tuh, apalagi kalau nang tafakur, nang tafakur nang semacam tadi tuh nah. Tafakkuru sa'ah khairun min ibadati alfi sanah. Tafakur sesaat lebih baik daripada ibadah 1000 tahun. Nah, lain pulang ibadah tafakurnya itu lain pulang. Ini ibadah zikirnya aja 1000 kebajikan sudah. Nah itu kalau la ilaha illallah wahdahu la syarikalah kaya itu. Jadi balain-lain fungsinya, balain-lain pahalanya. Jadi bila masuk pasar, la ilaha illallah, atau masuk kuburan, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, bila nang artinya habis subuh, habis maghrib, batis belipat, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, bila nah habis subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ganapi 100-nya, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu. Adapun nang subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Nah, kalau habis sembahyang 33. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Nah, kalau handak guring, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Allahu akbar 34. Jadi kadada la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nang mangganapi 100 tuh Allahu akbarnya 34. Nah, itu handak guring. Ada tiga amalan nang bubuhan wali itu kada maninggalakan. Jadi kita nang kada wali deh, maamalakan nang tiga nang ini, berarti kita mahirip wali, manyarupai wali. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa menyerupai dengan kaum, kaum wali nang kita tiru, fahuwa minhum, maka dia bagian daripada mereka. Termasuk aja kita, walaupun kita kada wali, tapi amalan kita amalan wali, bajalan di jalannya wali. Karena suatu saat kaina tamasuk aja tuh. Ibarat kita tuh lah bajalan ke Banjar, kita ini bajalan batis aja tasusumbalit tapulang. Ngaran kita nih banyak dosa, ibaratnya kita nih kada sempurna, jadi waktu bajalan tuh rabah, rabah, rabah. Nah, dalam artian kita baibadah nih tuh imbah nu tagawi maksiat, nu tagawi maksiat. Tapi nang kita jalani itu jalannya wali. Nah, jalannya wali. Kaina ada haja tuh, kaina nang maras lawan kita. Jar wali tu, nah buat ka mutur kami. Buat mutur, bila dibuat urang ka mutur urang tu, duduk di kursi, guring, tahu-tahu sampai ya lagi ke Banjar tu. Nah, sampai ke tujuan. Tuh ngarannya majzub ngarannya. Jadi kita-kita nang ini nih, mun kita bajalan di jalan wali, amalan-amalan wali, tu bajalan di jalan sidin ngarannya. Kaina walaupun kita manu tagawi maksiat, tagawi maksiat, kaina ditarik sidin kita. Ditarik sidin, dijazab ngarannya. Tapi amun kita nih amalan-amalan mangaradau, handak ke Banjar, tapi jalan mangaradau, jalan saurang, jalan hutan, handak maningkas jalan Maratus sana. Kira-kira sampailah ke Banjar nih tuh. Bisa tetamu naga kah napa di hutan situ. Kan kada sampai ka Banjar. Jalan urang pang. Ada aja jalan, jalan napa? Jalan nang kada bujur. Jadi amalan nang bubuhan wali nang ni tiga ni nah kada ditinggal urang. Pertama, handak guring, urang kada malapas membaca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Jadi imbah bismillah 21 kali, hanyar subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Nah, itu sumbernya dari mana? Dari Rasulullah kepada Sayyidah Fatimah. Jadi Fatimah ini sidin uyuh maka maharagu Hasan Husin, maka maharaguakan sagan laki, kan, maka malayani laki, maka manggaduh anak. Jadi sidin sisi kemanusiaan sidin, sidin ada marasa lapah, walaupun hati sidin ridha banar nitu. Nah, lalu ketika mendengar Rasulullah ini banyak dapat ghanimah berupa budak-budak, urang-urang kafir nang menyerah nitu, datang Fatimah kepada Sayyidina Rasulullah handak minta budak untuk membantu di rumah. Lalu jar Nabi, "Wahai anakku Fatimah," Nabi itu tahu pada Fatimah itu lapah banar. Jar Nabi, "Handaklah ikam kuberi amalan nang lebih baik daripada baisi budak, baisi pembantu, baisi suruhan." Napa ujar Fatimah? Handak guring jar Nabi baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Napa ja kaitannya nang Fatimah minta pembantu untuk mengurangi kauyuhan sidin. Tapi oleh Nabi diberi amalan itu. Nah, ujar ulama ahli isyarat, ternyata dari amalan nang itu tuh mahilangkan kepenatan seharian kita. Jadi bila kita tuh lapah seharian, handak guring, baca nang itu tuh, baca nang itu. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Ngatakan, baca nitu, guring ha. Begitu bangun, nah itu seperti sigar, seperti model terlahir kembali, awak tu sigar pulang. Kepenatan, kauyuhan itu hilang. Nah, nang kaya urang bisi pembantu, ada apalagi model hari baru, sigar tu, Pak. Nah, tapi asal istiqamah maamalakan, kada nang wawayahanu. Mun wawayahanu, kada berasa, kada rasap, kadada rasa lagi. Amalakan ja. Punya awak tu nang uyuh seharian karena begawi, karena macam-macam, bebinian kan gawian di rumah ini, ini macam-macam, uyuh seharian. Handak guring coba baca nang itu. Alahan pada minum jamu STMJ. Nah. Subhanallah 33, Allahu Akbar, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. 34 bila handak guring. 34. Itu amalan wali itu, amun urang-urang dicintai Tuhan itu segitu. Jadi akhirnya siang begitu bangun tahajud kah tengah malam sigar awak. Nah, kada lesu loyo tu kadada. Amun asa sihat yang lain, amun urang garing lah. Nang kedua, amalan buhan wali itu lah, amalan buhan wali nih. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. 100 kali imbah sembahyang. Napa? Bukan imbah sembahyang, Bang. 100 kali antara azan subuh dan qamat. Antara azan subuh dan qamat. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Kita dapat ijazah tu dari guru di Gampa, waktu masih di Barabai lawas banar tuh. Masih di Barabai, majlis Gampa ni haja belum ada lagi. Ada sidin bagi amalan. Nah, di antaranya itu tadi, subhanallah bihamdi, subhanallah azim, astagfirullah. Dan di Tarim, di Hadramaut diamalakan orang banar nitu. Jadi habis sembahyang, punya waktunya tuh antara azan non kamat sembahyang subuh. Jadi hadisnya tuh napa, sumbernya tuh dari Rasulullah, dalilnya itu daripada Rasulullah. Ada seorang sahabat datang menghadap Nabi, bepadah rugi tarus, rugi tarus beusaha. Jadi ujar sahabat seakan-akan dunia, wahai Rasulullah, mahindari ulun. Dunia seakan-akan bukah dari ulun. Kadang beusaha nang ini rugi, pindah usaha nang ini rugi. Rugi tarus usaha. Jadi ujar Nabi, amalakan ini nah. Tapi waktunya antara azan subuh dan kamat. Nah, baca becapat sawat ai. Subhanallah bihamdi, subhanallah azim, astagfirullah, subhanallah bihamdi, subhanallah azim, astagfirullah, subhanallah bihamdi, subhanallah azim, astagfirullah. Kalau di sini, nya ngaran diamalakan, jadi anu aja, orangnya aja pang membaca jua. Nah, jangan baca subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah 100, siang hari subuh. Nah, jadi membaca itu napa? Jar Nabi baca 100 kali, diamalakan oleh sahabat itu. Datang si sahabat tu 40 hari lebih datang, "Wahai Rasulullah, dunia kada kasimbahan manyasahi ulun. Dunia kada kasimbahan manyasahi ulun. Dunia mangapung ulun, wahai Rasulullah. Ulun kada handak sasahinya." Rajaki datang, rajaki datang. Nah, amalan buhan wali jua nitu. Nah, lawan nang terakhir, amalan buhan wali itu adalah mereka meminta husnul khatimah. Nah, bisa membaca ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha husnul khatimah. Pokoknya habis sembahyang, mereka itu kadada nang kada minta sakira mati baiman, mati husnul khatimah. Jadi semuaan wali itu takutan mati dicabut iman. Kita nang kada wali ni haja nang santai haja. Apalagi nang merasa mati aku ni ke surga, kada wali kada walan itu. Merasa yakin saurang ni ahli surga, maka surga Firdaus pulang. Yakin deh pang. Kadada takutan mati cagaran dicabut iman. Kadada takutan mati cagaran hilang iman dan Islam. Kita ni marga takutan nam, lalu kita beamalan, berzikir. Sakira nang apa? Sakira handak mati kawa mengucap la ilaha illallah. Yamutul mar'u ala ma asya alaih. Seseorang akan mati atas keadaan nang dia hidup. Bila keadaan waktu hidup nih, nya rancak berzikir, handak mati kena kawa berzikir jua la ilaha illallah. Itu. Jadi napa-napa nang kita gawi ini karena kita takutan nang mati dicabut iman. Karena kita takutan mati su'ul khatimah. Dan itu amaliah bubuhan para aulia. Amun di hati ni kadada takutan mati, kadada mati su'ul khatimah, di hati ni kadada takutan mati dicabut iman, di hati ni kadada takutan mati cagaran kaluar daripada Islam. Yakin tu pang aku ni mati baiman, yakin aku mati Islam, yakin aku mati ahli surga kena. Bila nang kaya itu kita jauh daripada sifat para aulia. Dan dalam hadis, siapa merasa aman daripada mati dicabut iman, maka ketika dia mati akan Allah cabut keimanannya nang itu. Jadi kita periksa ka diri, ka hati. Adakah takutan mati dicabut iman? Bila kada takutan, alamat mati dicabut tu kena handak mati. Iya, nang urang karena takutan banar, takutan tu ya lo, Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Dalam ratib napa? Ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam. Amitna ala dinil Islam. Nang biar nang tiga kali, tiga kali ketika nang kalimat ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam. Tujuh kali. Siapa nang mangarang ratib tuh? Imam Abdullah Al-Haddad. Siapa urangnya? Nang 60 tahun manjabat wali kutub, Qutbul Ghaus, pimpinan seluruh wali pada zaman sidin. Sidin urangnya 60 tahun jadi wali kutub. Iya tuh sidin sing takutan mati dicabut iman, maharap, maminta lawan Tuhan sekira mati ditetapkan atas iman dan Islam. Wali kutub tuh. Imam Abdullah Al-Haddad di sini sampai berkata, seluruh sunnah-sunnah Nabi kugawi, jar sidin. Seluruh sunnah-sunnah Nabi kugawi. Imam Abdullah Al-Haddad nang urang maamalakan sunnah Nabi berataan tuh takutan mati dicabut iman. Ya meminta lawan Tuhan, ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam. Matikan kami atas agama Islam. Jadi tiga hal nitu nah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha husnul khatimah. Pas aja, pas amalan sudah kita tuh. Amalan buhan wali tuh, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha husnul khatimah. Ya Allah dengannya, ya Allah dengannya. Dengannya nang apa? Dengannya amalan-amalan yang sudah kubaca. Itu kembali damirnya. Lalu handak tahu. Ya Allah biha, ya Allah dengannya. Dengannya nang apa? Dengannya zikiran, amalan, sembahyang nang kami gawi sebelum-sebelumnya tuh. Kami manti husnul khatimah. Itu. Nah, tiga macam tuh. Bila kita menggawi itu berarti kita menggawi, menjalani jalan para aulia. Insya Allah kalau kita berjalan di jalannya para wali, kita akan mati dalam keadaan husnul khatimah dan akan digolongkan dalam golongan para aulia. Nah, walaupun kita kada wali, tapi kena kita akan digolongkan dalam golongan para wali, dikumpulkan bersama para wali. Mudah-mudahan, amin, amin ya rabbal alamin. Nah. Rencana ti handak maijazahakan apa, musalsal mahabbah tadi, nah, ada di hadisnya, belum sampai lagi hadisnya, landung sudah. Nah, kayaknya kita sambung minggu dia itu tentang wiritan-wiritan, nah, habis sembahyang, di antaranya ayat kursi, nah, di antaranya membaca Allahumma a'inni ala dzikrik wa syukri wa husni ibadatik. Nah, kena kita bacakan sanad ijazahnya, nyaman yakin bahwa apa-apa nang kita amalkan itu dasar bujur, bersumber daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sudah tahu nang kaya ini Nabi, turuti, jangan dirubah-rubah, jangan ditatambahi, jangan dikukurangi. Itu aja maksudnya. Innamal ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil basyar. Ilmu nang mu'tabar, nang diakui Tuhan, nang diridhai Tuhan, nang dikatujui Tuhan, itu nang sampai sanadnya kepada sayyidil basyar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu aja jalan salamat, kadada lagi jalan lain di akhir zaman nih. Bila handak salamat, umpati Nabi, turuti Nabi. Nah, jadi nang poinnya tiga macam tadi aja ulun ulangi lah. Amalan buhan wali itu penting banar. Handak guring baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Sakira semangat ketika bangun guring tuh, semangat kalau kita seorang ahli ibadah, semangat pulang untuk ibadah. Seorang penuntut ilmu, semangat untuk menuntut ilmu. Kada mangulir lagi menuntut ilmu tuh kaina. Asal handak guring baca nitu. Nah, seorang pedagang nang mencarikan harta halal sagan keluarga, semangat kaina. Nah, seorang ibu rumah tangga nang khidmat kepada lakinya, anaknya, keluarganya, ibadah tarus nih. Bangun guring waktu uyuh, Ketika handak guring baca nang itu, semangat pulang kena. Ketika bangun guring asal membaca nitu. Nah, kemudian untuk nang paluas rejeki, amalakan subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah, istiqamah, alhamdulillah. Pian bila maamalakan itu pian rejeki nyaman, dunia manyasah pian, dunia manyasah pian. Ulun basuara nang ini, kami marasaakan di sini di Bungin ni, alhamdulillah. Mulai awal membangun kita amalan itu sampai wahini, alhamdulillah di Bungin ni kada baputus lah membaca nitu. Dan barasa, barasa, barasa banar handak ini kita ada haja jalannya, ada haja Tuhan batulung, kaya apakah? Amun nang SPP santri ini sagan inya haja disubsidi masih jua. Sagan inya makan haja gin masih dibantu oleh majelis ini. Lalu ai misalnya maharap dari SPP santri nang itu sagan pembangunan, sagan gaji guru, kada ada. Sagan makan inya haja gin masih manutupi pesantren ni. Tapi ada haja jalannya Allah Ta'ala batulung. Nah, di antara amaliyahnya subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Amalakan itu, amalakan. Bisawat hidup ni sakit, kita jua nang kada mau baparak lawan Tuhan. Amalannya ada, jalannya ada, pintunya ada. Sakit hidup masih. Jangan menyalahkan urang, jangan menyalahkan Allah Ta'ala. Jangan maitirat lawan Allah Ta'ala. Ini jalannya nah, jalannya nah. Ini pandir nang bujur, nang kita bisa marasaakan, nang kada nang kaya tukang ubat ja. Ini ubat anti kurap, suruh hibak lawan kurap. Ini ubat sakira ini bajual wapak, wapak sakira sugih ja. Saurang haja bajual ubat ka sana kamari. Kada sing sugihan. Nah, cakanya sugih bagana di rumah haja. Ni kita bapandir nang ini, kita marasakan kita di rumah haja, tapi handak ni nang dibangunnya tu di muka nini nah. Bila tuntung para 3 miliar tu sampai sekarang balum pang lagi bantuan nang anu, cuma ada haja pang, balum pang lagi, balum. Nah, cuma artinya kan Allah Ta'ala tuh membukaakan hati siapakah kaina. Nah, cuma sampai sekarang balum pang lagi. Bukan kami ini bukan artinya menolak bantuan, kada. Bila dibantu urang diterima, bersyukur Allah Ta'ala, berterima kasih tukang bantu. Tapi bila mengemis kada, Cil, minta bantu Cil, beri duit 100. Dada, dada. Apalagi nang babagi-bagi amplop ka mana-mana, ka Lampihong, ka mana-mana misalnya. Santri dikarahakan mambagi amplop. Karena hari anu maambil ja. Kada. Mudahan jangan, kasihan santrinya. Santri ini tugasnya belajar aja, belajar inya. Nang ketiga tadi, amalan sakira mati baiman, husnul khatimah. Ya Allah biha aja paling nyaman sudah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Itu paling nyaman amalannya sudah. Fadilatnya maka sing ganalan itu. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد رحمة وصلحا وسلاما وبركة يا الله، وبركة يا رحمن، وبركة يا رحيم. Khususan berkat kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh para jemaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu, ya Allah, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu, ya Allah, kepada guru kami Ustadz Muhammad Sobari beserta keluarga beliau. Sehatkanlah ya Allah badannya, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, dan kabulkanlah segala hajat-hajatnya, baik dunia maupun akhirat. Juga kepada para santri, para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya witru ya samad ya sanad ya man ilaihi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma firli ummati Muhammadin. Allahumma arham ummata Muhammadin. Allahumma aslihu ummata Muhammadin. Allahumma jbur ummata Muhammadin. Allahumma afi ummata Muhammadin. Allahumma farij an ummati Muhammadin farjan ajilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyayikhina wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akhrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wabal khair wabal barokat wabal nikmat wabal rizki wabal sehat wabal kuat wabal salamat wabal jannah. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah wasrif anna bihaqqi Qur'anil azim wan nabiyyikal karim syarrad dunya wa syarral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.